Au nom de l'arbre, du lac et du lion, au nom de la forêt, des océans et de toutes les espèces que l'on côtoie, je prends la parole sur cette scène pour accuser l'homme et son imbécilité notoire. Puisqu'écrire ma révolte sur du papier serait infliger un coup de plus au tronc, puisqu'utiliser mon stylo serait polluer le ciel avec cette fumée mêlée aux nuages qui nous trempent, puisque me curer les dents après un plat de gorille n'agresse mon insouciance, je slame ce texte sans feuille ni encre, sans micro ni mégaphone, sans sac plastique, ni bout d'aluminium. J'ai décidé de laisser parler les carcasses d'éléphants, les restes de crocodiles et les peaux de léopards. Décidé de dessiner la terre décimée, déceler les travers et les torts de ceux qui se nourrissent de travers de porc. On se couvre la peau de fourrure avec fou rire, foule nos pieds sur un sol qui s'apprête à mourir. Pesticides, acides, insecticides versés sur nos légumes qui ne cessent de souffrir. Le climat perd la tête depuis que les usines polluantes lui tiennent tête. Ici, on observe une succession de catastrophes qui se déchaînent et s'enchaînent. La fonte des glaciers, la montée des eaux, les feux de bois qui embrasent de l'écorce la peau, la chaleur qui chasse l'ours polaire. Pendant qu'on vante les exploits de ceux qui exploitent l'uranium dans nos programmes scolaires. Les rivières s'assèchent parce que nos larmes ne ruissellent. Les pluies font de l'eau le pire ennemi de l'homme. Quand elle arrache des vies, nous arrose d'érosion et avale nos maisons. Le soleil, lui, se fâche et nous montre ses canines quand apparaît sa canicule. Il alourdit l'air, assassine les plus âgés et fait des autres des adeptes de l'eau glacée. Dehors, les nuages du ciel se sont assombris. Pas que de CO2, mais de tous ces actes odieux. Car depuis que la nature perd son verre, le poète lui prête le sien. On a oublié comment se faire du bien alors. On se fait du mal pour se faire du bien.